Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina uli konse kumene muli. Yeah. Lero pa 14 pomwe meki ikusegulira kampeni yomwe amayenera kuti munjira ina lithaonena kuti lero meki ikuyamba dongosolo ikusegulira kampeni yowinisa Lazarus Chakwera. Kulankhula kwa Moses Konkuyo anaduza lonse tinamva sokuti sotilika maunka mwanthu ananena kuti wiki yamawa inde amanena lero pa 14. So mwina anthu ambiri simunandionepo nditachemerera President Lazarus Chakwera. Nthawi zonse mmaona ngati kuti ndimamuheta Lazarus Chakwera, koma ndifuna nimuyamikire Lazarus Chakwera advisor kani ma advisor alembanyowani amene anamuuza zoti akalankhule ku Blantyre. Chifukwa wina lesa anamva azimayi akuyimba kumati boma ndi lomweli anatsutsa anatsutsa kuti yayi zimenezi mukazioneserepo vota. I think chiro amba kuigwira. Ife tikamabwera pano madzudzula bwana Lazarus Chakwera oyenera kumadya ndalama zijazo ndife amene limakuuzani zoonadi. Anizoonadi zotaziwa kuti zikuyamba kufika kwa inuyo mwamba kukonza. Mwamba kukonza ife timakuuzani kuti inu anthu kunjaku sakufunani, anthu kunjaku ndokhumudwa nanu, koma vuto ndionena kuti anthu akuzunguliraniyo kuti anthu ena atu amene mawu mwa ankhulaja onena kuti asamayimbe kuti boma ndi lomweli apweteka afuna azikunamizani azikudyerani. Zoti ndalamazo musunge mukayambire chochita kumalembo kumukapita kumuzuko kufunika nyumba atu kumuziku tikuziwa tikena ndikajakali pa mphepete mwa maula prison kajaka nyumba kanu, koma pa utindo mukanamanga kumuzuko mukanasunga bwana anthu sakufunani, anthu achilungamo okuti muzitiyamikira ndife amene tikuuzani chilungamo kunena kuti abwana inuyo simuwina. Anthu akubwera mmaloleyo akupasani plan yoti muzanyamula mmaloleyo, anthu ameneyo akupasani ndipo advise imene yoti muzilenga anthu mmalole umapita nawo mmanyumba achifumu ngonama afuna muononge ndalama zanu zonse. Anthu akamabwera umene koko mmalole akamabwerera muti apasa ma 50,000 akumalankhula zonyoza zokunyozani kuteku anapanga ganizo limenelo lomati muzituta anthu kumapita nawo mmanyumba achifumu. Palole bwana amene ni munthu wipa. Ndikuthokozani abwana fwe mwamba kusindikira zina mwamba kumatsutsako ndikukhulupirira ali pamene kampeni ikusegulira tiona mawu abwino ochokera mkamwa mwanu bwana, mawu osagawanisa mitundu. Nde azanga paja ndakuwuzanitu ine sindidya ndalama ya munthu andale, ine ndimangong'amba pakati pa chilungamo nanunso ku DPP uko kampeni akusegulira apa tione zosinthika zomayima basi m'misonkhanomu nkumamba kupanga zinthu zoopseza anthu. Iyayi ine ndimatere ife sitikufuna kumva zimenezo. Anthu akufuna kuti kodi inuyo mukalowa mbomamu mukufuna mukugogodamu mukuzapangira chani Amalawi? Nankha inuyo mwakonza ziti ndi ziti pazana paja zomwe zinali zolakwika, mwakonza ziti ndi ziti osabwera pano pakhala ngati kuti ifeyo tikunena mbomamu anthu akusegula jeni muli bwalo lokuti anthu azikamenyamo nkhonya mmene mukuti wowina ndani. Ayi tikufuna nzeru zolowa mbomamu. Mwapange ashuwa Amalawi kuti kodi inuyo mukalowa mboma
mukapangamo ziti ndi ziti pa misonkhano pa yamene kampeni wasegulidwamo. Tikufuna mfundo zochakuka zokuti amalawi akukhulupirireni inuyo kuti muchoke ku oppositioniko mulowe mboma. Komanso musayiwale inuyo amene muli chiyembekezo cha amalawi chipani cha DPP. Muziawuzanso amalawi wakuti tasintha izi ndi izi zomwe ife timaziona kuti zinali zolakwika m'mbuyomu zomwe zinatichitisa kuti mboma tichokemo. Ndikuti khaya zikunyasani, khaya mukwiya, koma ine ndimalankhula zinthu zokhazo zomwe zili zachani kuti zachilungamo. Inu ngati akuvomera Lazarus Chakwera kuzindikira kunena kuti no boma silomweli ikudikira anthu tikavote, ndenu musavomere. ADPP musavomere, umvomereze. Chifukwa mukavomereza zinthu zomwe zinkalakwika zichi, anthu azindikira kuti mwazizindikira zimenezozo, ndiye pano pamba amene mukubwera apa mukufuna kutani kuti mufuna mwakonza zimenezo, ndiye kuti musankha zabwino zokhazokha zomwe inuyo mwaziona kuti zinali ma mistake mbuyomu, plus maplani anyowana amene inuyo mwakonza abwinonso kuti mulamulire dziko lino. Basi ndiye ndimene tikufunira FM ngamapita m'misonkhanomo. Osati kupita m'misonkhanomo nkumakaoneka nkhati kuti inuyo ndiye amphamvu amene mufuna kuzakhaulisa anthu ena, anthu sakuvoterani, samakunamizeni. Osamakhala ndi anthu ozungulidwa omakuwuzani zinthu zaboza cholinga choti mwapase ndalama. Makuwuzani bwana pamene pazili bwinobwino apa basi dziko loseli anthu akukukondani mokuti panopa basi mulowe mboma ndi inuyo, basi inuyo a DPP amene wakunamizani. Ife tikuwuzeni kunena kuti takonzani zija zimalawika mbuyo zija, muphatikizenso zanyowani zomwe mufuna kuzachitira amalawi. Chifukwa choti boma muli ndi mwayi kwambiri ADPP tizikuza muli ndi mwayi, fo boma ilili lalephereratu. Lazarus Chakwera wavomera yekha pajapo wamba kuzikayikira yekha. Zinazo ngati kuli kuwina ndende mathematic yomwe ija yomwe tikulimbana nayo ija. Fuwa ngakhale iye akuchita kuziwa kuti one by one ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene oja sangayime. Chifukwa zolakwika zake zomwe wapanga iye ali pa mpando papa ndizochuluka kwambiri kuposa zomwe zinkapanga DPP. N'chifukwa chake anthu akunena kuti bora nkhalamba yathu yomwe ija tiyibwezerese mboma. Koma atu nkhalamba yathu yomwe ija ikunenedwayo anthu ankayirakwisa ndi anthu ena. Ndiye mukamabwera pa nsanja papa, mukamabwera pa misonkhano iyi ya ndale, awuzeni amalawi kunena kuti izi ndizi tatani kuti takonza. Anthu ajawo amene amatchulidwa mayina awo tikwaziwa wina aliyese kuti ndi amene amatenga mphamvu ku DPP, panopa akamankanaonekerabe omangolankhula m'misonkhanomu zikuvutana DPP. Tabweresana anthu anzeru oziwa kulankhula, okonza, osati opseza. Chiyembekezo cha amalawi chili ku DPP. Boma ili lapita ili. Tikangochosa kasu mathematics kangonena kuti amene mujamo mu system muja mukapangidwa audit zathapo. Boma lapita. Boma lakwakale ili. Pakungofunika kukhala organize yabwino. Iruzo ino ziko lino ino zipani amene zakapereka ma 10 million kuti koyena ali ma independent ena yani apakana ma candidate 17. And 2 million nziko muno zipani pakana 17 makandidate 17 ali ofuna president. Ngezo kazo karuna ali kusowekera kwa ma advisor anzeru kuti akulangizeni. Mwina rekarengaru kashori kajaso nkojenjera kamanganya. Kana iwerengera patali kuti convention ya UDM sindikawina sikana kapikisane nawo. Abasoka iwerenga soda zangazi za madrama izi sindingakapereke 10 million izi za madrama. Koma ajina nankhumwa ife tikuziwa ene omwe apasidwa ndalama ndi MCP kuti mugawe mavoti akuti kokoti akumwera. Chimodzimodzi so ine arupere muluzi mwapasidwa ndalama kukalipira pamene kuja kuti musapange mgwirizano ndi yani bodi. Koma zimenezo sizikuthandizani. MCP yathapo iyi yatha. Game yapita iyi.
muzalira kusogolo kuno